Shey you see all those your bastard children so wey e be say you born, all those your imbecile, all those your children wey don die so, shey you no wan carry them enter house? Na who wan kill them na you dey find, abi? Na who wan kill them na you dey find? Eh, Sophia, carry your bastard children enter house. You hear me so? Carry your bastard children, eh? Carry am enter house. Dey make mad. Very good thing. Video wey you say you get, eh? Video wey you say you get, eh? Post am. I will post the full video. How far? They go meet mama. They go beg mama, eh? Bros Wise, eh? He go beg mama. Make mama beg me, eh? Make I delete him video. He go beg mama. The video dey with me. The video run. The video wey you dey talk about so now, eh? Enoge, you no get the video. Carry your bastard children enter house. No level for you. Uh-uh. Enoge, I say no level. You dey craze, Sophia. No le. When I go meet my mumsy for house, she resemble person wey dey hungry. She resemble person wey be, no be even you sef. Na person wey be say I post the picture wey matter no concern. Na him go be say matter wey no concern, na me drag am put for the matter. Enoge, you no get level. Since how many days, how many weeks want me to give my mama address? Why you never go? No level, Enoge. No le. I mean, they tell you say no level. Post my mama video. The video my mama, my mama video there. My mama tell them say him hands no dey for matter wey dey happen for social media. Say my mama tell them say una post me rest in peace. Na me post una. No level for you, Enoge. Carry your bastard children enter house. Sophia Ashawo. Sophia, carry your bastard children enter house. As they go meet my mama, why they no go dey beat am for barrack? Why they no go dey beat am? Why they no go dey beat am for barrack? Say, eh, make we come. See, make I tell you so, my guy, eh? You too small. You dey get me so? You too small. You get my question and my video. I see say, I no understand. No level! I don forget them. The goat mama don beg Enogie say make, say Perry Goat go remove the pictures of e pikin wey dey put RIP. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Perry Gold. Wahala dey o, my people o. Wahala dey o. Dem dey tell una say make una stop saga, una no go hear. Perry Gold mama, e get one boy wey be like say na Enogie in-law wey Perry Gold go put RIP for the boy picture. So the boy now come go look for Perry Gold family house. So as he go there, now he come tell him mama say, when you tell warn your pikin, if you no remove RIP for my picture, wetin he go do am, he no go like am. Now your mama come beg, wahala dey o. Video dey, I go put the video make una see am. I go put the video make una see am. Perry Gold mama come dey beg Perry Gold make he delete all the pictures. Make una watch this video with me, una go come hear the latest for there. Thank you, my darling people. Wait o. Okay. Can you guys hear me? Oh, una no dey hear me. Una dey hear me or not? Can you people hear me or not? Can you people hear me or not? Short message to Enoge and Little Bitch Sophia. Short message to you two. Shey you see all those your bastard children so wey e be say you born, all those your imbecile, all those your children wey don die so, shey you no wan carry them enter house? Na who wan kill them na you dey find, abi? Na who wan kill them na you dey find? Eh, Sophia, carry your bastard children enter house. You hear me so? Carry your bastard children, eh? Carry am enter house. Dey make mad. Very good thing. Video wey you say you get, eh? Video wey you say you get, eh? Post am. I will post the full video. How far? They go meet mama. They go beg mama, eh? Bros Wise, eh? He go beg mama. me. Dem video am. The video wey you dey talk about so now, eh? Enogie, you no get the video. Carry your bastard children enter house. No level for you. Uh-uh. Enogie, I say no level. You dey craze, Sophia. No le. When I go meet my mumsy for house, she resemble person wey dey hungry. She resemble person wey be, no be even you sef. Na person wey be say I post the picture wey matter no concern. Na him go be say matter wey no concern, na me drag am put for the matter. Enogie, you no get level. Since how many days, how many weeks want me to give my mama address? Why you never go? No level, Enogie. No le. I mean, they tell you say no level. Post my mama video. Dem video my mama, my mama video dem. My mama tell dem say im hands no dey for matter wey dey happen for social media. Say my mama tell dem say una post me rest in peace, na im me post una. No level for you, Enogie. Carry your bastard children enter house. Sophia Ashawo. Sophia, carry your bastard children enter house. As dem go meet my mama, why dem no go dey beat am for barrack? Why dem no go dey beat am? Why dem no go dey beat am for barrack say, make we come? See, make I tell you so, my guy, eh? You too small. You dey get me so? You too small. You get my question and my video. I see say I no understand. No level! I don forget them. I say I no go talk una matter again. You dey understand me so? Your sister husband come talk to me as a big brother, no be even as saga or saga this or saga that. When person carry me sit down dey talk to me like this, things dey enter my head. I dey hear things like this, eh. See, e get as una go take do, eh. All the voice record, I will play all of them for live video. Before this year go end, before this night go end, I get your mama. My mama look dirty. She look so cute now. Post her now. Post the video now. Na her store dem go meet her. Na her store, na im dem go meet her. Na her store. When she see them, she run. She stand. She say, "Okay, I wan hear wetin una wan talk." He say, "I wan hear wetin una wan talk." Enogie, if you no dey vex, if you no dey fear, Enogie, post your mama address. Make I send message go your house. You dey craze. Give me your mama address, Sophia. Give me your mama address. Make I send message go your house. You dey mad. Person make me offend. I see am say the bros na me offend am. Normally, no be the bros. No be the bros offend me. I post am. Wetin the bros talk? He say he go sue me to court for me to post am. You understand me so? Na me tell am say, "Bros, my mommy come vex say you dey follow person dey quarrel. Why you go enter another quarrel again? You dey follow Enogie dey quarrel. You face Enogie. Why you come still go face bro this boy?" Na me tell, when the bros dey come, I no wan pick. Na me take pick. Na me take tell am say, "Bros, Enogie post my family. Na me post im family." Me as e dey sup like this now. Sorry, apology accepted. I get the video. You dey craze. I say sorry, apology accepted. Enogie, no level. Post video wey dey with you. I dare you, Enogie. If you be man, post am. I dare you 1 million times. I dare, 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 dare you. Shebi dem, you say dem beat my mama, dem do am like this. Post video wey dem for dey beat my mama. Post am now. Sophia, you be small pikin. Na me enter my page, eh? When your sister-in-law dey talk to me, eh? When your sister husband dey talk to me, the bros talk to me. I explain to am, I tell am say, "Bros, see as matter take start, see as e take dey go." When as e dey talk to me as a senior brother wey e be, now I talk say, "Okay, no problem." Now I say, "No problem." I go my inbox, I delete all the whole this thing. Before they even say, and me personally go delete everything. You know why? Because even if I dey write your children rest in peace, e no come from my mind. Even if I dey write all those your bastard children rest in peace, e no come from my mind. I be mother. I be mama. Even if I dey write them rest in peace, e no come from my mind. No mama go dey pray make another person my pikin die. Una touch where pain me. Na me touch where pain una. Una touch where pain me. Na me also touch where pain una. Una touch where pain me, Perry Golden. Na me touch where pain una. You get video, post am na. Why you come dey shout? That one dey write me for my WhatsApp say, "Perry post na, Perry talk again, Perry do this one." See, today, eh, I drop the matter. I'm done with you live. I deal with you, Sophia. I deal with Enogie. You understand me so? I don hear your story. They say you no be like this before for Nigeria. They say na Enogie dey carry you dey enter saga. Your voice record, you say na because Enogie dey make money for, Enogie tell you say money dey social media. Na im make you dey put yourself for social media. Ogun dey kill you, almost glow skincare. Godfather dey kill your mama. No, get out for my live video. Ogun dey kill you. Make I tell you something, eh? You dey understand me so, eh? You dey get me so? Te, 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 post video wey dey with you. Before me finish for this live video, I wan come your page, make I see am. If you get mind, for you carry pie pie like bush person, bushy person, idiot, bastard. You know why they come dey meet me say, now they come dey meet me say, "Perry, wetin I do you? Perry, I give you 24 hours to go and apologize to my children." Then they apologize to